Wi, yo bizwen enfòmasion, pas boulvès a klima, sé on sijé ki enpòtan, mé sé on sijé ki konplèks osi. É kòm adan lé média, yo ka toujou twouvé an fransé oubyen an anglé, donk an ka éséyé prézanté ki an fransé, ki an kréyòl, pou moun-la pé sa tann adan lang-la ki sé lang i ka konprann myé, tout pwoblèm, tout tenant et aboutissant, kon yo ka di an fransé. Sa vé di ki biten ka kozé boulvès a klima, ola sa sòti, ki konsékans a'y anlè vi an nou, vi a Gwadloup. É nou té ni dé ègzanp èvè lé gwo siklòn nou trapé lanné pasé, mé pa ni enki siklòn, ni nivo a lanmè-la ka monté, ni onlo kèstion ka pozé anlè lé sargas, épi ni osi pwoblèm a dlo. Boulvès a klima, nou sav i ké fè dé réjion ki ja sèk vin pi sèk. É otila ni dlo, ni plis inondasion. Donk sa vé di, on koté Gwadloup ki alafwa ni séchrès é inondasion, nou ka riské ni plis a sé èkstrèm-lasa. É donk sa vé di fò nou adapté jan nou ka kiltivé tè, jan nou ka fè dlo vin adan kaz an nou, jan nou ka jéré dlo-la. Fò nou aprann a jéré énèji-la osi diféraman, pas prèmié pwoblèm-la ki ka kozé boulvès a klima, sé padavwa nou ka konsomé, nou ka gaspiyé tibwen twòp énèji, ki sé pou kouran, ki sé an karbiran, ki sé pou adan tout lé pwodui enpòté nou ka fè vin an Gwadloup. Alò, malérèzman, an té préféré ni tò, pas an ni dé timoun, é an sav chak lanné ka pasé, malérèzman, tout sa an té ka kwè ki té le pi grav, ében, anfèt, chak lanné, an oblijé révizé plan an mwen, é chak lanné, an oblijé ba yo dé nouvèl ki tibwen pi grav. Mé malgré tou, an ka èspéré, èvè, donk, tout laktialité é èvè priz de konsians a tout sé moun-la ki ka tann sa mwen ka di é sa onlo dòt moun ka di, ki Gwadloup, ki Matinik, ki an Frans, ében, piti a piti, labitid ké chanjé, mès é labitid an nou ké chanjé. Pou tout sa ki ka konsèné sians, nou sav, pa ègzanp, gouvènman fransé, i désidé fè on réfòm a le bac, é an tèminal, yo ké ni sèlman on dèmiyè pou fè tout sians de la vi é de la tè. Otila, yo té pé palé a boulvès a klima. Ò, nou ka vwè, nou bizwen lontan plis ki on dèmiyè pou konprann dé kalté pwoblèm ki konplèks konsa. Donk, sa vé di, ni onlo travay. Si lékòl-la pa ka fè travay-la, ében, ké ni travay an dèwò a lékòl pou, ki sé lé CLSH, ki sé lé sant de vakans, sant de lwazir, pou yo anparé yo de tout sé kèstion-lasa, é pou finalman nou pé réyèlman fè fas a dé avè tout sa ki ka vini. Sa enpòtan pou péyi-la, paskè la nou an plen adan, en. Biten nou, lè an té piti, té ni varè. Mé nou potoko ka rèsèvwa paké biten-la nou ka rèsèvwa la. Donk, pwobableman, sé on konsékans a réchofman a planèt-la. Donk, nou ka vwè, pa ègzanp, dan le Pasifik, ni on pti il ka disparèt, ni on biten yo ka kriyé réfijyé klimatik, biten nou pa té ni avan. Sa ki vé di ke nou adan on pwoblématik konyéla, i èkstrèmman grav, sé avni a planèt-la. É an ka kwè ke lefèt ke misyé Flaubert, ki spésyalis a sa, ka vin palé de nou isi dan Twa-Rivyè, adan kad a 36 an asosyasyon Espadon, sé on bon biten, paskè sa ké fè moun-la pran konsyans ke pétèt ke yo osi, yo ni on ti wòl a jwé adan tout zafè-lasa. Donk, misyé Flaubert kay ban nou tout lé tenan é lé aboutisan a biten-la, é nou ké vwè si ni mwayen pwopozé dé solisyon, an ki jan nou ké pé débouyé nou avè pwoblèm a klimatik-lasa. A wi, sa sé lé wòl a lé asosyasyon. An ka kwè ke sa nou ka fè jòdla, sé jis pou sansibilizé moun Twa-Rivyè. Mé si dan chak komin, é sirtou sé komin-la, pa ègzanp, sargas ka anvayi la, anrajé la, si dan chak komin ou fè on biten konsa, sé moun-la piti a piti ké pran konsyans é nou ké fè on sèl pilo moun. É a sé moman-la, gouvènman-la, yo ja koumansé pran, bon, avè zafè a somè de la tè, tout sé biten-lasa. Mé adan ti Gwadloup an nou, an ka kwè ke fò nou plènman konsyan ke tout biten nou ka fè pé jwé, menm on déodoran, yo di mwen, menm on déodoran ka jwé adan biten-lasa. Donk sé a nou de pran konsyans, sé vré, ki mannyè nou, isidan, nou ké pé fè on biten si sa. Mwen, an ka sonjé, lè an té piti, bon, mwen sé moun Twa-Rivyè, bon, nou pa jen ni pwoblèm a dlo isidan, bon. Sé konyéla, an ka étoné, an ka vwè moun ni pwoblèm a dlo, nou té ka pran dlo an sous, chak moun, éfèktivman, té ni on sitèn, té ni on goutyè, té ni on bari, ou ké di mwen pétèt biten d'ijyèn-la, ou pa jen sav, té ka ni sé mikwòb, mé moun-la pa té ka manké dlo. Ò, konyéla, ou ka vwè on komin kon Kapèstè, i ka ba tout Lagwadloup dlo, Kapèstè ni pwoblèm, é biten pou pa jen tann. É sa vé di ke dlo-la osi, kèlkepa, i ka raréfyé. Sé nap fréyatik-la, sé biten-lasa, tout sa ka koumansé aji. Plis anba, m ka palé'w dé fuit, avè tout sé fuit-la, i ni dan lé rézo-la. Bon, sa sé on biten global. É fò nou panché nou anlè tousa, paskè tousa sé anviwònman, sé avni a la Gwadloup ki ka jwé adan sa. An sav, paskè lè nou ka gadé konsomasyon an radyo an Amériken é an lòt moun adan planèt-la, nou ka wè ni on fosé. Isidan, lèfèt kè nou pa konnèt mank, èskè ou ka imajiné kè on boug, on Afriken di Sahel ki ay fè sé biten-lasa? Lèfèt kè nou pa pran konsyans a sa, donk nou ka gaspiyé, nou ka polyé, zafè a vwati, éfèktivman, moun ka nétwayé vwati avè tiyo a yo. An té konnèt moun kay yo bò rivyè, yo té ka pran dlo a rivyè-la, yo té ka nétwayé vwati a yo. Konyéla, tou lé dimanch, sé moun-la ni tiyo a yo. On gaspiyaj, sé moun-la poko pran konsyans kè si nou ka mèt nou ka gaspiyé, kè dèmen nou ké ni